Hello there YouTube, welcome back to my YouTube channel, and in today's video we will be drawing Goku in Ultra Ego. Enjoy. Pero te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti. Te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti. Pero te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti. A ti, pero te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti. Te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti. Pero te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti. Thank you so much for watching my content. Be sure to leave a like and subscribe to this channel for more awesome art fusions.